jengkol, 50 gram teri, 150 gram cabai merah, 50 gram cabai rawit, 6 siung bawang merah, 4 siung bawang putih, 1 ruas kunyit, 1 ruas jahe, 3 cm lengkuas, 2 lembar jeruk nipis, 2 lembar daun salam, 1 lembar daun kunyit, serai, 1,5 liter santan dari 2 butir kelapa, dan kaldu bubuk. Ya. Pertama-tama, kita rebus dulu daun singkongnya ya. Sampai lunak. Setelah itu, tiriskan. Siapkan blender. Masukkan bawang merah. Bawang putih. Jahe, lengkuas, beri sedikit air, blender sampai halus. Merah, santan, dan daun-daun. Mendidih, masukkan jengkol, masukkan
Masukkan teri. Sesekali hingga santannya berkurang. Nah, sambalnya sudah hampir siap. Masukkan kaldu.